Fy enw i yw Lucy Andrews, dwi'n dod o Aberdâr a nes i astudio gradd yn drama, ffilm a theatr a nawr fi'n graddio gyda gradd MA yn y Cyfryngau Creadigol Ymarferol. Nes i gyrraedd Aberystwyth pan o'n i'n 18 o'r cymoedd. Nes i penderfynu astudio yn y Gymraeg i datblygu y sgil yna o siarad a cyfathrebu trwy gyfrwng y Cymraeg. Ers dechrau fi wedi dysgu sut i bod o flaen y camera, tu ôl y camera a phopeth rhwng rili. A nawr fi'n gweithio o fewn y cyfryngau a yn joio. A sa'n meddwl bysai wedi cyrraedd y pwynt yna heb dod i Prifysgol a dysgu'r sgiliau neis i fan hyn. Fy hoff bethau am Aberystwyth oedd y môr. O'n i'n caru fynd i'r traeth cael barbecues. O'n i'n caru super teams, oedd hwnna'n cael ei wneud gan yr undeb, oedd hwnna'n briliant. Mynd mas y ffrindiau yn Aberystwyth, cwrdd â bobl o llefydd gwahanol, o wledydd gwahanol, cymdiroedd gwahanol. Ond hefyd, o'n i'n caru cael fy nysgu yn yr adran TFTS. Oedd lot o darlithwyr anhygoel yna, oedd yn cymryd yr amser i ystod lawr dych chi, siarad pethau trwyddo. A nathon nhw hybu y hyder yna fi i trio ceisio pethau newydd, so oedd hwnna'n briliant. Dwi'n falchus i Aber yn gyffredinol. Heb dod yma, bas i ddim wedi cwrdd â ffrindiau. Mae un o ffrindiau fi newydd troi lan heddi. Mae wedi symud i Kuwait a heddi tro cyntaf fi weld i am 10 mis. A nes i gwrdd â hi yn y Brifysgol, a ni'n ffrindiau am gadael oes. Fi wedi cwrdd â darlithwyr, fi'n ffrindiau da nawr. Jyst yn gyffredinol, yn hapus iawn des i Aberystwyth. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio creu dramau teledu, neu chi'n gynhyrchu neu'n cyfarwyddo. Dwi wedi dechrau ar y llwybr yna'n barod. Dwi nawr yn gweithio fel runner ar drama teledu, so fi wedi cael y swydd yna, a nawr fi'n dechrau ar y taith o gobeithio cyrraedd y nod o greu drama teledu. Hwyl, dramatig, ac ardderchog. Jyst yn joio.